Tus no yog cov thu, tus no cov thu rau ua has mas, has mas muab tso nyuj noj los no. Muab ob lub tim no tseem mas a has, mas nyab, kom nws muaj plaub teeb siab na. Tim no lawv cov loo ua a has. 40 ກຣາມກ່ອນເດືອນອາທິດຕໍ່ໂຕ ບັດນີ້ຫ້າໂຕມັນກໍຕ້ອງ 50 20 ຕໍ່ບັກໜຶ່ງ. ສັງເກດໃຫ້ມັນດີໆ ບັດໜຶ່ງອີລືມແລ້ວ ເກືອໄປແລ້ວ ເລີຍແຫຼະ ກໍໝົດ ນຳກັນເດີ. No yog cov a has, tab tom yuav pub qaib xyoo, cov qaib xyoo plaub tawm feem nyas. Tus no tus xub a has, tus thi tus a.